สวัสดีครับนี่คือถามทันทีโดยช่องถามอีกกับผมอีกบรรพตทุกเรื่องที่นักทุนต้องรู้นะครับวันนี้ได้เรียนเชิญนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอังกฤษเลยนะครับวันนี้ก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับถึงทั้งเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เรื่องของตัวไวรัสโอมิครอนด้วยนะครับว่ามันจะส่งผลกระทบอย่างไรแล้วเดี๋ยวมีธีมนะครับว่าปีหน้าเนี่ยทางด้านของคุณพอเนี่ยนะครับมองอย่างไรกันบ้างนะครับ so let me introduce you คุณ Paul Gambles co-founder and managing partner from the MBMG group live from the UK good to see you again Great to see you. It's been too long, Connect. Too long. Yeah. I haven't seen you for ages right now, right? So hope to see you soon in Thailand. Sure, I'll be back. I'm planning being back on January 5th, I think it is. So can't wait to get back there. Okay, sure. Oh, well, thank you for joining us here in Thailand tonight. But I believe that would be in the afternoon in the UK right now. Yeah, that's right. Just after lunchtime here. Yeah. Okay. There would be a lot of issues that we need to be discussed. Okay, so let me start with this one. The headline from The Guardian, they said about the UK inflation hit the 10-year high in November as the consumer price index rose by annual 5.1%, up from 4.2% in October and well above the central bank's target of 2%. So do you feel the inflation there in the UK? Yeah. So, and firstly, I'm glad you put up the Guardian blog. That's done by a friend of mine, Graham Weirden, who I think does a great job of financial blogging. So I recommend that people should follow that if they want news about the UK economy. But actually, no, on this one, I know that 5.1% sounds like a scary number. It sounds high, but actually, I don't really. I'm not really worried about it. There's a number of reasons for that. One is, we have this supply shock inflation everywhere in the world right now. And we've had it for the last few months. And really, what's happening is that we had this global shutdown in 2020. And then, when we went to flick the switch and turn things back on again, we found out that created a huge amount of challenges, particularly sort of logistical challenges. Nobody could actually get enough microchips. So therefore, just about anything in the world these days runs on microchips. So production of everything was being set back. And it's a real problem because we got to sort of such an efficient supply chain before the pandemic that now there are plenty of factories with huge amounts of capacity, but they're unable to actually churn out as much finished goods as they'd like to, because they might be missing just one or two components. So that's become a real sort of theme of the last year or so, and that's happened everywhere. And when you look at it in that context, then the UK actually really hasn't suffered as badly as many other places have. So inflation in the States has been far worse, and also certain things that the UK economy is sensitive to have been the ones that have increased the most in the last few months. So we've seen food prices, we've seen energy prices. They've really rocketed up. People think that the UK is sort of energy self-sufficient. It actually creates, I think, on net about 90% of its own oil capacity. But even though it does that, oil is still priced in euro dollars, and that doesn't help the UK because the pound has been weak over that period of time as well. So, when you factor in that we've had 5% weakness in the pound over the last 6 months, that we've had a 40% or 50% increase in the price of oil in sterling terms over the last year or so, well, that's bound to show up somewhere in the inflation. So these numbers that we're seeing, we don't worry about them too much in one sense, because they are, they seem very temporary, very transient, to use the modern sort of, trendy lingo to describe it. They seem very transient, but they're obviously quite painful for the period of time that we're here. The other thing that made us think that, the numbers could have been a lot worse is that supply shock inflation is really all about the supply chain. And anywhere where the supply chain is less than perfect is going to face, extra challenges. Well, the UK at the time that the pandemic happened had literally just exited from the EU. And so it had to create a whole brand new sort of supply chain route. So you add all those things together, and there's plenty of reasons to think this is just kind of a one-off shock. This is not permanent. Okay, and we'll get back about the demand side and for the and also the central bank's action. Okay, let me translate to the audience first. Of course. Okay.
เดี๋ยวสรุปสั้นๆอย่างนี้นะครับในระหว่างทางที่คุยกับคุณพอนะฮะวันนี้ไลฟ์สดนะฮะจากประเทศอังกฤษเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีแปลนะฮะเป็นพักๆนะครับเดี๋ยวสรุปเพราะว่าเราจะใช้เวลาทั้งหมดนะครับประมาณสัก1 ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะได้ข้อมูลนะครับอย่างเต็มที่เลยนะฮะอาจจะแปลแบบสรุปนิดนึงนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับก็เปิดเรื่องไปเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับที่ตอนนี้เราเจอปัญหาทั่วทุกมุมโลกอังกฤษก็เช่นเดียวกันนะครับก็สูงที่สุดในรอบประมาณสัก10 ปีนะครับซึ่งพอถามคุณบอกว่าเอ้ยชิวไอ้ที่มันขึ้นมาเนี่ยนะของอังกฤษเนี่ยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศนะเช่นทางฝั่งอเมริกาหรือว่าหลายๆประเทศเนี่ยจริงๆอังกฤษยังถือว่ายังชิลอยู่เลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเหตุผลเป็นเพราะว่าไอ้รอบนี้เนี่ยที่อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นทางฝั่งของตัว supply shock นะครับมันก็จะมีประเด็นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลจิสติกนะที่มันอาจจะสะดุดไปบ้างใช่ไหมอันนี้เราคงจะทราบข่าวแล้วมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับเรื่องของตัวชิปเซมิคอนดักเตอร์ก็ขาดแคลนนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเช่นเดียวกันแล้วก็รวมไปถึงพอไอ้ supply chain เนี่ยคือต้องนึกสภาพนะครับเหมือนกับสินค้าใดก็ตามในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยนะฮะกว่าจะออกมาเป็นสัก1 สินค้าเนี่ยครับมันต้องประกอบชิ้นนั้นชิ้นนี้ต้องนำเข้าจากประเทศนั้นประเทศนี้ต่างๆใช่ไหมครับงั้นถ้ามันสะดุดไปสัก1 หรือ 2ชิ้นเนี่ยโอ้โหมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะมันจะผลิตออกมาเป็นสินค้าแบบสำเร็จรูปได้ยังไงใช่ไหมครับมันก็เลยเกิดประเด็นตรงนี้ขึ้นมาหรือแม้กระทั่งประเด็นเรื่องของไอ้ตัวราคาพลังงานหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยอังกฤษเนี่ยเขาสามารถที่จะดูแลนะฮะแล้วก็มีความมั่นคงทางด้านของพลังงานพอสมควรนะเพราะก็สามารถผลิตตัวน้ำมันอะไรต่างๆดูแลได้ประมาณสัก 90% ไอ้ 10% ที่เหลือยังคงต้องนำเข้าซึ่งไอ้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าค่าเงินปอนด์ค่าเงินปอนด์มันอ่อนค่านั่นก็แปลว่าเอาละเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตัวราคาพลังงานที่นำเข้ามาเนี่ยตรงส่วนนี้มันก็ต้องพุ่งสูงขึ้นมาด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว supply chain นะครับมันมีอีกหนึ่งประเด็นก็คือทางฝั่งของอังกฤษเองเขาเพิ่งจะ Brexit ไปนะครับเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมครับประมาณสักปีนึงนะครับงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ต้องอยู่ในช่วงของการที่จะสร้างไอ้ตัว supply chain ขึ้นมาใหม่นะครับมันก็อยู่ในช่วงที่อาจจะ transit อยู่นะครับคือเป็นเหตุการณ์แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับมันก็เป็นทางฝั่งของ supply shock นะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายที่ทางฝั่งของคุณพอบอกว่าชั่วคราวนะอันนี้ฝั่ง supply เดี๋ยวจะถามทางฝั่งของ demand ความต้องการอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึง action นะครับหรือว่าการที่ธนาคารอังกฤษเนี่ยนำร่องไปแล้วนะเขานำร่องขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วใช่ไหมฮะอันนี้เดี๋ยวต้องถามคุณพอนะครับ so what about the demand side so do you think that the major lockdown it could happen again in UK as we could see the Omicron just the infection of the Omicron just keep rising and stuff like that so yeah no, is it possible definitely I think one thing we have to factor in there is on top of the Brexit challenge, on top of supply shock that's happening globally, the UK does have its own particular issues in that it's probably got the most incompetent government that the UK's ever had, possibly that any country in the world has ever had, and that they came into power around the same time that the pandemic first came out as well. So UK's been suffering both of those things at the same time for the last 2 years, and I think we don't really know what this government's going to do from one minute to the next. It makes matters worse by making sort of very absolute statements. So one day saying, well, there'll definitely be no lockdown, and then the next day saying, actually, we've changed our minds, we're going to have a lockdown. And this kind of uncertainty really, really doesn't help anybody. Is it happening around the world just like that, every government in the world? It's a challenging situation, so I don't think any government's really been able to handle it very well, but I think there are degrees of how badly it's been handled, and the UK is a really shining example of how you really shouldn't handle Brexit at all. And it doesn't help that look, we've known that there've been complaints about Thai politics and Thai politicians for many years, but this government in the UK really is setting new standards for incompetence, for cronyism. They spend an awful lot of money on a track and trace application that didn't work, but they didn't buy any PPE equipment to protect healthcare workers. So their general management and their priorities really seem to be very, very off kilter. And that's not helping at all with the situation in the UK. So you've got that added complication of very bad management on top of a very difficult situation, and that certainly makes things worse. And would that affect the demand side of the goods and services and stuff? Definitely, yeah. So the point there is that actually, the UK's inflation, as I say, is relatively low compared to places like the States, and that's because the US has done a much better job of supporting the demand side.
It's actually provided more stimulus directly to consumers and to businesses. In the UK, that really hasn't happened to anything like the extent that it should have done. So if anything, inflation, from my perspective, is disappointing in the UK because the demand side is so low and so slow, and it's looking so weak going into next year. We have this situation where for the last 3 months, wages have actually fallen in real terms. We've had a really? 2.5% fall in real term wages over the last quarter. So that's actually a very, very bad sign for demand going into 2022. We believe private debt levels are going to look much higher. We've seen something of a pre-Christmas, and Christmas in the UK is one of the big sort of spending surges, spending peaks of the year. We've seen a pre-Christmas surge, but that largely seemed to be driven by the fact that people were so worried about the supply side that they thought we weren't going to have any goods in the shops, anything on the shelves. So people have gone out and done their Christmas shopping already. We think from here on, the picture is actually going to look really weak on the demand side. ครับโอเคนะครับเมื่อกี้ก็ชวนคุยอยู่ประเด็น2ประเด็นนะครับเดี๋ยวผมสรุปตรงนี้หน่อยนะครับหลายท่านถามคำถามเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีสงครามเหรอฮะมีข่าวสงครามเหรอคุณสันโดษนะครับไหนลองพิมพ์เข้ามาเพิ่มเติมหน่อยผมยังไม่ได้ยินข่าวตรงนี้นะฮะลองพิมพ์เข้ามาหน่อยนะครับโอเคเมื่อกี้ชวนคุยว่าแล้วถ้าไอตัวโอมิครอนนะครับที่มันเริ่มที่จะเข้ามากระทบนะครับแล้วก็มีการแพร่ระบาดถ้าเป็นทางฝั่งอังกฤษเนี่ยจำนวนของผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยก็พุ่งขึ้นมานะครับประมาณสักหลักแสนรายละนะครับก็เลยถามไปว่าเฮ้ยแล้วมันจะกระทบต่อทางฝั่งของดีมานด์ความต้องการพวกสินค้าและบริการหรือเปล่าแน่นอนนะครับก็กระทบแน่ๆนะฮะแล้วก็ในเชิงของการบริหารจัดการนะครับก็อาจจะเหมือนกับหลายๆประเทศนะครับที่รัฐบาลวันนึงก็อาจจะบอกว่าอาจจะมีการล็อกดาวน์อีกวันนึงอาจจะไม่เอาละนะครับงั้นมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะคือโจทย์มันยากนะฮะในมุมของรัฐบาลนะอันนี้ผมก็ค่อนข้างจะเห็นใจทั่วโลกนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเขาจะบริหารจัดการให้มันผ่านพ้นช่วงเวลาแบบนี้ไปได้อย่างไรนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเมื่อกี้ซัพพลายมีปัญหาดีมานด์นะครับดูเหมือนจะดรอปลงมาด้วยมันก็เลยเป็นประเด็นที่คุณพอพยายามจะบอกว่าทางฝั่งของ inflation อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นแค่เหตุการณ์แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับอันนี้คือข้อสรุปในช่วงแรกนะครับแต่ว่าทางฝั่งของธนาคารกลางอังกฤษผมไม่แน่ใจว่าเขาเห็นตรงกันหรือเปล่านะเพราะเขาเพิ่งมีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยไปเมื่อประมาณสักไม่กี่วันที่ผ่านมาใช่ไหมฮะจากขึ้นมาประมาณสัก15 basis point นะครับเดี๋ยวต้องถามคุณพอหน่อยนะเดี๋ยวผมต้องอ้างอิงข้อมูลนิดนึงนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับจาก CNBC เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับมันไม่ขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวขอให้ทีมงานช่วยเช็คหน่อยนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ so I'm trying to bring it up the central bank's action so you mentioned that the inflation would be transitory right in the UK at least so but the Bank of England they just raise the interest rate so they disagree with you. I think they might fear about the inflation. So, what would you say to the Bank of England? They obviously do, and I think that they're hopelessly wrong. I think they're just reacting to the headline numbers and not really looking at what's the cause of these, and that's not surprising because the Bank of England, like many central banks, works on a model that's very out of date and has never really worked reliably, and yet they're still sticking to that model, and that's telling them that they need to do something about inflation, even though, as I say, we can see that wages are actually falling in real terms. Anything that would be a structural driver of inflation just doesn't exist in 2021. When you look at cap utilization and all the things they should be worried about, none of those are actually a concern. That they're simply, this is a knee-jerk reaction to a headline number. And I think one point here is that we have to remember all of these central bankers, are very much in communication with each other. I know this from off the record comments that they've given to me that they tend to talk to each other at least every day, sometimes multiple times each day, and that's why I've described central banking as being kind of a cross between a private members club and a lunatic asylum and a religious cult. It's sort of all three all blended into one, but with the power to govern economies. And the danger with that, I think, is that the BOE under Andrew Bailey, who's been, I think, in the job for about a year or so,
I think they're being a little bit bullied and a little bit pressured by perhaps the Fed to raise interest rates in the UK when that's not really in the UK's best interest. So I think partly they rely on very outdated economic theories and models, and also I think they're the victim of some playground bullying from the Fed. But they raised the interest rate before the Fed. Well, Fed yeah, I think hasn't raised the interest rate yet, right? So, no, and I think that's a really important point. I think it suits the Fed to have all these other central banks going around raising rates before the Fed have to. For one thing, that keeps a lid on dollar appreciation. We've seen how strong the dollar's got. I think this is an attempt to limit dollar appreciation. The other thing is, I think the Fed, the Fed are very keen for other central banks to go and try out interest rate tightening to see what happens. They'd love somebody else to go and be the guinea pig or the lab rat in this experiment and go and see what happens. I think the problem for the Fed is that there isn't really long enough for them to assess the results. Unless something really catastrophic happens to one of the nations that they're encouraging to go and do this, what we think is misguided policy, then actually there's a real danger that the results, there's often a lag that is anything between 6 and 18 months between a policy decision and facing the consequences of that. So we don't think that the Fed are necessarily going to have time to see, to see what they sow from this, and therefore we think the Fed are likely to make the same mistakes in terms of tightening. They've already said they're going to accelerate the program for tapering. They've indicated that they want to raise rates in 2022 and 2023. We think that's a horrendous mistake. As I say, I think they're just kind of using the Bank of England as sort of sacrificial lambs. Go off, do it first, see what happens. But I don't think they'll get the results back in time to stop the Fed necessarily making the same mistakes. Okay. Let me talk to the audience. Okay. เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ถามคุณพอไปนะบอกว่าเนี่ยทางฝั่งของคุณพอเองบอกว่าอัตราเงินเฟ้อที่อังกฤษเนี่ยมันเป็นแค่เหตุการณ์ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับแต่ว่าธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยครับเขาชิงจังหวะนะครับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยถามคุณพอบอกว่าเฮ้ยจริงๆBank of England เนี่ยธนาคารกลางของอังกฤษเขาไม่เห็นด้วยกับคุณพอนะเนี่ยท่าทางนะครับเพราะก็ขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วใช่ไหมฮะซึ่งคุณพอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งของธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีโมเดลอะไรของเขาแหละก็หวังว่าเขาจะคิดผิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าทางฝั่งของเฟดธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาพยายามจะส่งสัญญาณไปก่อนอันนี้ใช่ไหมฮะไอ้ที่เขาประชุมไปรอบล่าสุดนะที่บอกว่าเดี๋ยวปี2022-2023เนี่ยเดี๋ยวจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยถ้าไปดูดอทพลอตเนี่ยก็3รอบละนะฮะซึ่งก็ถือว่าเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ส่งสัญญาณเรื่องของการทำ tapering อะไรต่างๆนะครับซึ่งมันเป็นการส่งสัญญาณหลังหมายถึงว่าก่อนนะครับแล้วก็ Bank of England เนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นดอกเบี้ยทันทีเลยคือไม่พูดพร่ำทำเพลงอ่ะคือขึ้นไปเลยนะฮะไม่ต้องมาส่งสัญญาณอะไรกันแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณพอพยายามจะอธิบายก็คือว่ามันเป็นสไตล์ของเฟดด้วยนะคือบางทีเฟดหรือว่าธนาคารกลางอเมริกาเนี่ยครับมันก็จะชอบแบบเหมือนกับว่าให้ประเทศอื่นเนี่ยทำไปก่อนลองไว้ก่อนจะลดดอกเบี้ยจะขึ้นดอกเบี้ยอะไรว่าไปคุณลองไปก่อนเลยนะแล้วเดี๋ยวเฟดเขาจะรอดูผลนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะเปรียบเสมือนเมื่อสักครู่นี้คุณพอใช้คำว่ามันเป็นกินนี่พิกนะเหมือนกับว่าเป็นหนูตะเภาอ่ะคือให้ไอ้หนูตัวนี้มันไปลองก่อนนะแล้วผลเป็นยังไงเดี๋ยวเฟดมาแอคชั่นอะไรตามมาทีหลังอะไรว่านไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทางฝั่งของเฟดเองเขาดูเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ด้วยค่าเงินดอลลาร์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งค่าเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี pressure มีเรื่องของตัวแรงกดดันตรงนี้ด้วยนะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่มันมีการส่งสัญญาณกันแล้วก็เชื่อนะครับว่าธนาคารกลางแต่ละแห่งเนี่ยเขาคุยกันจะคุยกันทางไหนไม่รู้แหละประชุมลับอะไรก็ไม่รู้มันก็ต้องคุยกันอยู่แล้วนะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับเพราะฉะนั้นเห็นอยู่แล้วว่าใครทำอะไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขอดูคำถามจากเพื่อนๆนักลงทุนหน่อยนะครับว่ามีท่านไหนเป็นอย่างไรนะครับหลายท่านบอกว่ารัสเซียยูเครนรัสเซียยูเครนใช่ไหมครับเขาหึ่มกันอยู่เนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวว่ากันนะครับกังวลไหม so there is a question from the audience about the tension between Russia and also the Ukraine so do you concern about that Yeah, very much so. So I think we think that geopolitics is a real worry for 2022 and beyond that, and that Russia Ukraine is just one of the potential flashpoints there. We've also got to think about the Taiwan Straits and the Chinese naval build up there, and I think all of these things are
people tend to get fixated on, well, what's Russia doing, what's China doing, but actually the real question here is what's America doing? Because for me, all of these are symptoms of a really major global power shift. I think, we're coming towards the end of the American empire, and we're seeing the, emergence, obviously, of Chinese global dominance. And I'm not sure that, America is currently ready or has a strategy for how to deal with that. And, the precedents here are quite bad. At the end of the 19th century, America was the emerging power. Britain was really, the British Empire was really the dominant force. And it took World War One and to an extent World War Two to actually, effect a transfer of power from the old empire to the new one. And so, obviously everybody's hoping we're not going to see military conflict, but I'm not sure that I see anything in American strategy that tells me that they've got a better way of transitioning power. I don't think they can stop China, and there's the Shanghai Cooperation Group, which is about half the world's population. It involves quite a lot of countries from Asia. India's an observer at that as well. So we've got half the world's population aligned with the emerging powers, if we want to call them that. And I'm not really sure that America's got a very good strategy for dealing with that. So I think the risks on that are only going to increase over the next few years. I'm not sure that, Russia-Ukraine is necessarily something that's insolvable, but I think that we're going to see more and more of these flashpoints over the next few years. And as we do, there's a real risk that one of them could escalate into something very, very serious. โอเคนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับคำถามก็คือว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดสงครามก็ได้นะครับระหว่างยูเครนนะกับทางฝั่งรัสเซียนะครับคุณพอเนี่ยก็กังวลหรือเปล่านะครับประเด็นนี้นะฮะซึ่งคุณพอบอกว่ามันก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยงที่เราต้องเฝ้าติดตามเลยนะสำหรับปี 2022 นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่คู่นี้คู่เดียวนะครับยังมีคู่อื่นอีกโดยเฉพาะอภิมหาอำนาจอย่างอเมริกาแล้วก็ทางฝั่งของจีนนะครับที่ก็หึ่มๆกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็จีนเนี่ยหยุดไม่ได้อยู่แล้วนะฮะยังไงเขาก็ขึ้นมานะครับแล้วเขาก็มีเหมือนกับพันธมิตรเยอะแยะมากมายอย่างที่เราคงทราบกันดีก็พยายามจับไม้จับปืนนู่นนี่นั่นอะไรว่านไปคำถามคืออเมริกาจะทำอะไรและจะทำทันหรือเปล่านะเพราะว่าทางฝั่งของจีนก็เขาก็ผงาดขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเฝ้าติดตามกันเพราะมันอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านคือก่อนหน้านี้ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนนะฮะ UK นะหรือว่าสหราชอาณาจักรอังกฤษนี่แหละนะฮะก็เป็นมหาอำนาจถูกไหมฮะแล้วพอเข้าสู่สงครามโลกอะไรต่างๆนะครับก็เปลี่ยนมือไปที่ทางฝั่งของอเมริกาและตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายมาที่ทางฝั่งของจีนอยู่นะครับไอ้ช่วงที่มันเป็นแบบนี้แหละมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่ต้องเฝ้าติดตามค่อนข้างจะใกล้ชิดเลยนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับหวังว่าจะไม่เกิดนะแต่ว่ามันก็ไม่แน่ในมุมของการลงทุนเราก็คงต้องมีการตั้งรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ so the next question from the audience let me see okay นะครับ they concern about the Fed. So do you think the Fed is behind the curve right now? What option do they have to cool down the inflation? Okay, so again, that's a great question. And I don't know, at the risk of sounding too much like an economist, then the answer is yes and no. They're certainly behind the asset price bubble curve. So for the last 13 years now, the Fed have run these policies that have basically encouraged exponential increases in asset prices. So we now have, the biggest asset bubble in history if we look at relative valuations and current valuations, and that's really been the doing of the Fed and of Treasury policy in the States. So they're very much behind that curve, in that they've done nothing to rein that in. Whenever they've tried to rein it in the past, they've tried to take some of the steam out of it, and basically they've then backed off when they've caused a problem. So 2015, when we saw them try to taper before, they caused asset prices to weaken, and we actually saw concerted global efforts. Then we actually saw China more than anybody replacing the Fed's efforts at global liquidity. So I think they're very much behind that. But I think what they're nowhere near is the curve in terms of the real economy. They've done very little. They'd almost done nothing at all to help the real economy until last year, when they started to send out stimulus checks and they started to provide support for consumers and for businesses. But that was really, probably too little, too late.
and it was nowhere near on the same scale as the support that they gave to capital markets. So what we'd like to see is, interest rates are a pretty blunt instrument here. The Fed raising rates is going to hurt everybody. It's going to hurt, the asset bubble that they've created, but it's also going to hurt the real economy and consumers and businesses as well. So what we'd like to see is we'd like to see them actually just take a totally different tack and stop supporting the capital market bubbles and start supporting the economy. But I think the chances of that happening are next to zero. So I think what they will do, as opposed to what they should do, is that they will start to, they've already started to taper. They'll increase tapering. They'll start raising interest rates unless they get really negative feedback loops from their own economy, from the global economy, either because Omicron is more serious than we suspect it might be, or because they see that places like the UK go into horrendous recessions because of the rate hikes there. So unless they see something like that, we're pretty sure that the Fed are likely to try to tackle the transitory inflation from supply shock by monetary and fiscal policy, which is just completely the wrong medicine. It's as if you've broken your leg and they're giving you cough medicine to make you better. Okay, that's a good one. So, well, the easing monetary policy around the world, including the Fed, was the best friend for the investor last year. Right? Absolutely. So, in the last few years. But however, from the next year on, do you think that the Fed would be the worst enemy for the investors? I think so, but I think we have to remember with these things that it's not always a simple kind of causal link that we can trace. One thing that is widely overlooked is that the Fed's policies for the last few years have created, massive amounts of surplus liquidity. So not just the liquidity that's already gone into asset markets, but there's still a lot of money on the sidelines. In the States right now, some of the big banks are refusing to take deposits from clients because their balance sheets would be so badly affected by that because there's so much liquidity around. So when you get to that situation, it's going to take a while for that kind of surplus to get mopped up. So even though they're stopping, they're slowing down the rate at which they're creating new liquidity, then they're going to stop creating liquidity, then they're going to tighten by increasing the cost of money. Well, all of that, there's a lag effect because we need to see this surplus mopped up first. So it won't be immediately obvious. And I think therefore, the start of next year could actually be reasonably positive, despite the negative feedback loop from the Fed. It could take a lot longer. It could take until halfway into the year or the second half of the year before the Fed turns from being your friend to being your enemy. Okay, thank you นะครับเมื่อกี้มีสักคำถาม2คำถามนะครับที่พยายามจะเจาะเข้าไปเพิ่มเติมนะครับก็ประเด็นที่ทางฝั่งของ Fed นะครับธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็เริ่มที่จะมีการส่งสัญญาณละนะฮะว่าอาจจะทำ QE tapering นะครับรวมไปถึงอาจจะมีแนวทางที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะสัก3ครั้งใช่ไหมครับที่เราดูจาก dot plot นะครับว่าเฮ้ยเขาช้าไปแล้วหรือยังกับการที่จะแก้ไขปัญหานะทั้งเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนะครับสิ่งที่คุณพอพยายามจะอธิบายก็คือ yes and no นะคือมันทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่นะครับไปในตัวด้วยนะครับในคำตอบของมันไม่ได้แทงกั๊กนะแต่มันมีคำอธิบายอย่างนี้นะครับคือถ้าสมมุติเป็นในมุมของ asset bubble นะครับหรือว่าฟองสบู่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเฟดเนี่ยปั๊มเงินขึ้นมาพิมพ์เงินใช่ไหมฮะพิมพ์เงินเป็นว่าเล่นปั๊บเงินมันต้องหาที่ไปมันก็เข้าไปลงทุนมันลุมมาตุ้มหุ้นอะไรก็ขึ้นเละเทะกันไปหมดเลยนะครับทีนี้พอมันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยในมุมของคุณพอบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือภาวะฟองสบู่ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่มันเคยเกิดขึ้นเลยนะฮะแล้วมันมีโอกาสเหมือนกันถ้าสมมุติเราดูตั้งแต่ในช่วงรอบที่แล้วฮะที่เฟดเขาทำ QE ตัว tightening นะครับในช่วงประมาณสักปี2013-2015แถวๆนั้นนะครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็มีจังหวะที่แรงเทขายออกมาถูกไหมฮะซึ่งคำถามคือว่าแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นหรือเปล่าในปีถัดไปแล้วคุณพอบอกว่าเฮ้ยมันก็ถามว่ามีโอกาสไหมมันก็อาจจะพอมีอยู่บ้างแต่มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอะไรมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตามสไตล์ของเฟดเองรอบนี้ผมว่าเขารู้แล้วล่ะนะพอเขารู้แล้วว่าสไตล์ในการที่จะส่งสัญญาณอะไรว่านไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีวิธีการพูดคุยนะฮะนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่แน่นะ
ช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้านะครับก็อาจจะเห็นจังหวะของพวก asset price ต่างๆนะครับมันก็อาจจะร่วงลงมาได้บ้างนะอาจจะมีแรงขายออกมาบ้างนะครับเพราะว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นทางฝั่งของอเมริกานะฮะธนาคารพาณิชย์หลายๆแห่งนะครับคุณพอไม่ได้บอกเป็นเจ้าไหนนะครับสิ่งที่เขาทำนะฮะคือส่วนหนึ่งคือเนื่องจากว่าสภาพคล่องมันสูงมากๆนะครับเพราะว่าเฟดเขาปั๊มเงินใช่ไหมฮะพอปั๊มเงินออกมาปั๊บสภาพคล่องมันก็ไหลไปตามที่ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งโอเคส่วนหนึ่งมันช่วยเศรษฐกิจได้ก็จริงนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งสภาพคล่องมันล้นเหลือนะธนาคารหลายๆแห่งเนี่ยนะครับก็ถึงขั้นที่บอกว่าคนไหนที่จะเอาเงินมาฝากนะบอกว่าเฮ้ยอัวไม่รับช่วงนี้อัวขอยังไม่รับแล้วกันนะเพราะสภาพคล่องมันเยอะเหลือเกินไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรนะฮะมันเกิดปัญหาแบบนี้นะครับนั้นก็เลยเป็นที่มาเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้สภาพคล่องมันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นปัญหายังไม่เกิดแต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าครึ่งปีหลังอะไรว่านไปนะครับที่เดี๋ยวทางเฟดครับก็จะเริ่มมีการทำไอ้ตัว QE tapering นะครับที่อย่างที่เราทราบข่าวกันนะครับแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยอะไรว่านไปเนี่ยตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีผลอยู่เหมือนกันแต่ว่าถามว่าเยอะไหมจริงๆอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับอย่าเพิ่งตกใจกันนะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางเฟดสิ่งที่เขาทำได้ดีโดยเฉพาะในช่วงปี2020นะครับก็คือเขาไปช่วยเหลือนะทางฝั่งของตัวเศรษฐกิจเนี่ยภาค real sector เนี่ยนี่ช่วยได้จริงๆก่อนในนี้ก็ไม่ค่อยได้ช่วยสักเท่าไหร่แต่ว่าปีล่าสุดพอมันเจอกับวิกฤตโควิด -19 นะครับก็มีการแจกเช็คนะที่คนอเมริกันนะครับก็ได้ตังไปประจับจ่ายใช้สอยแล้ววันไปอยู่ที่บ้านไปเลยนะครับไม่ต้องทำงานเพราะมันมีวิกฤตโควิดไงนะครับก็ได้ตังกันไปแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนอเมริกันก็เอาเงินออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับเศรษฐกิจก็ฟื้นอันนี้เกิดขึ้นจริงนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับงั้นมันก็เลยเป็นคำตอบเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า yes and no นะครับก็คือใช่และไม่ใช่ในสิ่งที่เฟดเขาทำในช่วงปีที่ผ่านมานะครับนะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องติดตามนี่แหละเรื่องของ bubble นะเรื่องของตัวฟองสบู่นะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าจะจบลงอย่างไรนะครับก็ต้องติดตามกันเนาะนะครับ so what would be the investment theme in the 2022 in your view? Okay, so again, I think you have to look at the fact that first of all, there's this question as to how serious is Omicron, and we think it might be the first variant that governments are actually overreacting to. In the past, governments maybe haven't done enough, but there's a very, very good reason, very good precedent for believing that we could actually now be much closer to the end of the pandemic than the beginning. So we could, if we look back at things like Spanish flu, for instance, variants that started to become much more transmissible, but much less serious, were basically the sort of final stages of the Spanish flu pandemic. From then, Spanish flu just morphed into regular flu and disappeared, was never seen again. So there are reasons that to believe that Omicron could actually be good news. And this could be getting towards the end of the pandemic. This could be sort of the final and perhaps less damaging phase of it. But we'll only know that afterwards. Yeah, exactly. That would be great news, but we'll only know that afterwards. But so if that turns out to be the case, if Omicron is not as serious as people are currently worried that it might be, and if the effects of tighter policy don't show up until a time lag, then we think 2022 could be, a bit like a sort of football match of two halves. It could be a very different first half of the year to the second half of the year. And therefore it could open, reasonably positively. We could even get, a very big blow off top in risk assets. They could have an extremely strong performance in the first half of the year because if the COVID virus is gone, if there aren't any immediately obvious ill effects from Fed policy, well, that's really, really positive for markets. So we could actually get a real boom at some point in the first half of 2022. But what worries us then is that reality is likely to bite at some point. And therefore we could see a much more different second half of the year when the reality of Fed policy and global central bank policy really does start to hit home. And so and because all of that is based on supposition, who knows? Omicron may be more serious. We may be wrong about that. So you have to watch these things carefully. But what it means is there are certainly opportunities for traders as opposed to investors, because the swings that we're seeing are, probably most dramatic in the highest beta assets, of course. So
the stocks that did really well in 2020, some of those have had a pretty rough, certainly last week or few weeks, but they had a spectacular October when we saw that huge bounce in American markets in October this year. So, some of the swings are getting more and more violent. They're getting, shorter term. They're happening much, much quicker. The volatility is increasing. All of these things are suggesting that there's a real opportunity for traders. We actually, about a week ago, we decided that we liked, there's an ETF that shorts the ARK funds, if your viewers are familiar with ARK, yeah. And so right. we bought that ETF about a week ago. We advised clients to buy that about a week ago, but we've already sold it because it made 15%. Now, that wasn't our plan. Wow. But that shows the environment that we're in, that it's very hard to be an investor. Now, I have to say, most of our clients are long-term investors, and most of our clients want stable returns, not these kind of really hot opportunities. But and therefore, it's about balancing risk, balancing portfolio. That's what we do at MBMG. It's about trying to deliver something consistent all the time. That's what most of our clients like. This is a very difficult market for those clients. We've managed to do well for them last year and this year, but that's a very difficult market for those clients. But it is a real opportunity for traders, especially ones who are willing to enter the market, exit the market, go short. There are definitely going to be those swings around as sentiment changes, because when you've got bubbly evaluations, you tend to get these bigger swings in sentiment in those high beta assets. So I break it down into, it's going to be a real traders market. There's going to be massive opportunities, and anybody who gets those right is going to do really, really well. On the investment side, it's more going to be about anything could happen. We could be right on Omicron. We could be completely wrong on Omicron. We could be right on government policy. We could be wrong on that. These things could all change in a heartbeat. So because of that, for investors, what we're doing is we're trying to create portfolios that are basically going to do well whatever happens out there. Now, that's much harder to do. It creates a much more constrained return. It doesn't create these opportunities for high returns because you're having to hedge every single risk. But it's still possible to actually, create a portfolio that hedges most risks. It just has an impact that the returns are going to be, limited. They're going to be stable. They're going to be consistent, but they are going to be limited. And that's what most of our clients look for, in fairness. โอเค alright thank you นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ถามคุณพอนะครับถึงมุมมองการลงทุนในปีหน้านะครับเพราะเราคุยกันมาเผื่อแป๊บเดียวนี้40กว่านาทีแล้วนะครับสวัสดีกี่ท่านแล้วฮะตอนนี้นะครับ 1,400 ท่านนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะแล้วเรามี TikTok แล้วด้วยนะครับยังไงฝาก Follow ด้วยโอเคเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆอย่างนี้นะครับมุมมองของคุณพอเนี่ยเมื่อสักครู่นี้พยายามจะเปรียบเทียบนะครับว่าคล้ายๆกับแข่งขันฟุตบอลเขาอยู่อังกฤษไงเขาต้องแบบพูดถึงพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับว่าเหมือนกับเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะครับครึ่งแรกครึ่งหลังเป็นยังไงนะฮะครึ่งแรกมีโอกาสที่จะดีนะครับครึ่งหลังอันนี้เสียวๆหน่อยต้องรอติดตามกันนะครับครึ่งแรกทำไมถึงบอกว่าดีมันก็จะมีหลากหลายปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวโอมิครอนเนี่ยนะน่าจะค่อยๆคลี่คลายลงไปนะครับถามว่าดูได้จากตรงไหนนะครับเช่นย้อนกลับไปตั้งแต่ไอตัวไข้หวัดสเปนนะครับตั้งแต่นู่นเลย1929ใช่ไหมฮะแถวๆนั้นใช่ไหมฮะ1920-29แถวๆนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมันมีการระบาดครั้งใหญ่เสร็จปั๊บมันก็จะมีไอสายพันธุ์เล็กๆน้อยๆนะครับเริ่มที่จะมาและไอตัวสายพันธุ์ที่มันเล็กๆน้อยๆตามมาเนี่ยนะครับมันจะมีคุณสมบัติคือการแพร่กระจายค่อนข้างจะเร็วแต่ว่าความรุนแรงของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดุเดือดมากเมื่อเทียบกับไอตัวเวฟแรกๆนะครับแล้วก็โอเคทางฝั่งรัฐบาลประชาชนอะไรต่างๆก็รู้วิธีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นละนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้สถานการณ์มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะครับในขณะเดียวกันนะสภาพคล่องมันก็ยังดีอยู่นะในช่วงตอนต้นในช่วงครึ่งแรกแล้วกันนะในช่วงครึ่งแรกนะครับผลตรงเนี้ยมันจะทำให้โอกาสในการลงทุนเนี่ยยังพอที่จะมีอยู่นะแต่คำว่าลงทุนคือจะเหมาะกับตลาดของเทรดเดอร์นะของคนที่ซื้อมาขายไปนะครับแล้วก็อาจจะรอจับจังหวะอะไรว่านไปอันนี้เหมาะนะครับแต่ว่าถ้าลงทุนยาวๆนี้เดี๋ยวต้องดูในเรื่องของ strategy หรือว่ากลยุทธ์อีกทีนึงแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยความจริงจะปรากฏความจริงที่ว่าคืออะไรนะครับก็เช่นตัวมาตรการของทางเฟดนะครับหรือว่ามาตรการธนาคารกลางต่างๆนะครับที่เริ่มที่จะมีความเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นอัตราเงินเฟ้อหรืออะไรว่านไปคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มปรากฏความจริงในช่วงครึ่งปีหลังนะครึ่งหลังของการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยนะฮะหรือว่าครึ่งปีหลังนี่แหละนะครับไอ้ตรงนี้แหละต้องเฝ้าระวังและต้องรอติดตามแต่ตลาดที่มันสวิงขึ้นสวิงลงนะครับเด้งขึ้นเด้งลงเด้งดึงไปมันเป็นโอกาส
สำหรับบรรดาเทรดเดอร์อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างของตัวเองด้วยนะครับคือถ้าเมื่อสักครู่นี้นะกองของ MBMG นะครับเขาก็มีแนะนำคุณลูกค้าไปนะหมายถึงก่อนหน้านี้นะไม่ใช่ตอนนี้นะก็ให้ไปซื้อ ETF ตัวหนึ่งนะครับที่มันเป็นลักษณะของการช็อตตัว ARK นะฮะ ARK เดี๋ยวนี้ก็ร้อง ARK จริงๆนะครับเพราะล่วงหนักมากใช่ไหมนะแต่ไอพอช็อตเนี่ยนะครับเขาก็เลยได้กำไรไงตอนที่มันล่วงลงมานะครับแต่ตอนนี้เขาปิดละนะครับแต่สิ่งที่เขาอยากจะซื้อก็คือว่าตลาดแบบนี้เนี่ยที่มันขึ้นลงเนี่ยมันมีจังหวะพอมันจังหวะมันถอยลงมาปั๊บกำไร 15% เขาก็ปิดโพซิชันไปเลยนะคือไม่ได้คิดว่ามันจะได้กำไรเร็วขนาดนี้แล้วก็ปิดโพซิชันไปแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ของคุณพอเองที่แนะนำคุณลูกค้าเนี่ยอาจจะต้องมีการบาลานซ์จัดพอร์ตอะไรว่านไปนะครับเพื่อที่จะให้อยู่รอดนะครับกับสภาวะการลงทุนนะครับเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นจังหวะนะมันเป็นจังหวะมาแล้วก็ต้องหวดวงสวิงขึ้นไปนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาพยายามอยากจะสื่อนั่นเองนะครับ but I've listened to the interview of the Ray Dalio where he mentioned two things. The crash is coming. Okay, that's number one. And number two, cash is trash. So, do you have any opinion on that? Sure. So look, Ray's incredibly smart. I don't even think that Ray knows exactly when the crash is coming. So we all know that assets are in a bubble. We all know they're overpriced. We all know that somehow that's going to get resolved. And it could be very, very painful when it does. And, the only times that we've ever been in bubbles of this magnitude, then historically the consequences have lasted for many years, sometimes decades. So there is a real problem coming. But unfortunately, we can't just wait around for that to happen. For Ray to say cash is trash, I've taken issue with that to some extent because cash is the point where we should all start our portfolio allocation process. We'll have 100% cash in the beginning. We should only be investing in things where the combination of things that we invest in gives us a better, risk reward profile than investing in cash, and that's still possible. And I think that's Ray's point. I don't know how familiar many of your members are with Ray and what he does, but Ray's strategy has basically always been that he takes pretty much sort of half his pot of money and puts it in equities, and the other half in treasuries that he leverages up on the basis that the inverse correlation between equities and treasuries will pretty much always help him out. And yes, it's a bit more refined. It's a bit more complicated than that. Obviously, you don't build a firm like Bridgewater just on something as simplistic as that. But that's the core driver of what Ray does. Now, I think that to an extent, all of us do something similar to that. We very much use long treasuries as a hedge right now. So that's where we get a lot of the protection in our portfolio. But I think that for most investors, you can be a bit more flexible than perhaps Ray can running a $30 billion hedge fund. Yeah. And so there have been times over the last couple of years when we've been fully invested. Right now, I think our portfolios have probably got an average of about 10% cash across them because the uncertainty is just so high out there that you want to have cash, you want to have some dry powder, and there's just very few compelling stories out there. So if you create a really balanced portfolio, then I think you need an element of cash in that, partly so that you can take advantage of any opportunities. Because even though we think that next year is likely to be positive in the first half, we think that equities could still fall from where they are now before that happens. So we've only had a 5% pullback on equities. If we see something more like 10-15%, we'd like to have some cash in the portfolio just to go and make a short-term acquisition of equities for if that bounce happens. So I think for most investors, keeping some cash makes a lot more sense than maybe it does for Ray. But I think overall, he's right. There is some kind of reset coming, and it could be something huge. But you know what? It doesn't necessarily have to happen in 2022. Nobody rings a bell and says that this is going to happen now. And that's the hardest part, that we all know we're getting close to the edge of the cliff, but we don't know how close we are.
Right, exactly. But I believe that he thinks that the cash, generate the negative yield in because of the rising inflation stuff like that. So Sure. so what But I your think thought on again that? that's expressing that's expressing a view on inflation that we don't agree with, because I don't think that we're going to Okay. see inflation persisting for the long term. One of the things that we look at is the implied break-even yield on Right. treasuries. So that's basically the difference between fixed rate treasuries and Mm-hmm. TIPS, floating rate treasuries, inflation adjusted treasuries. And what they're telling us, we can certainly look at that going out 30 years, but actually we can create proxies that take us out as far as 50 years. And what that's telling us is that for the next 50 years, we're going to have very low growth rates, averaging, around about 2% a year. We're going to have very low inflation rates, also probably averaging around 2% a year. And we're going to have interest rates that are lower than they are today. And so if you take that longer view, well, your cash is not going to get eaten away at sort of 5 or 6% a year. This inflation, as far as we can see, it is transitory. It is going to pass. And so, his concerns about that, yes, they've been valid for the last year or so, but for that time, I said we've been fully invested. We think they're less valid right now. We expect inflation to start falling, and in that case, the cost of holding cash starts to decrease, and maybe Ray might start to hold a bit more of it then. Okay, thank you นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับถามคุณพอในประเด็นที่ทั้งคุณเรเดลิโอนะครับก็ให้ความเห็นกันไปนะฮะไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว crash is coming นะฮะคือไอ้ตลาดที่มันจะร่วงหนักๆตลาดจะพังเนี่ยมันกำลังจะมาละนะครับก็ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านก็มองคล้ายๆกันเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็คือประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือการถือเงินสดเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับขยะเลยนั่นคือมุมมองของคุณเรเดลิโอนะครับซึ่งคุณพอก็พยายามจะอธิบายนะอย่างประเด็นแรกเนี่ยคือไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าไอ้วิกฤตเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะฮะมันอาจจะมาพรุ่งนี้ก็ได้มันอาจจะมาสัปดาห์หน้าก็ได้มันอาจจะมาอีก10 ปีก็ได้แต่เราจะเป็นรอให้มันเกิดแล้วเราถึงจะแอคชั่นทำอะไรใช่ไหมครับมันไม่มีใครรู้แต่ว่าโอเคเฮียเรดาริโอเองนะครับเขาบริหารจัดการพอร์ตเนี่ยมหาศาลใช่ไหมครับก็เป็นหลักล้านเหรียญอะไรว่านไป 4-5 ล้านเหรียญนะ4-5 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีโมเดลในการบริหารจัดการนะครับมันก็จะคนละอย่างกับจากพวกเราอ่ะคือพวกเราเป็นนักลงทุนรายย่อยธรรมดาก็คงจะต้องมีเงินสดถือติดพอร์ตเอาไว้หน่อยนะโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเป็นเหมือนที่คุณพอบอกนะครับว่าครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะตลาดเองอาจจะมีการปรับฐานลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับถ้าสมมติลงมา 5% ก็ชิวๆถ้าสัก 10% 15% นี่คือโอกาสในการเข้าไปช้อนซื้อหุ้นแต่ถ้าเราเต็มพอร์ตอ่ะถ้าเราสมมติเราอัดเต็มพอร์ตเนี่ยนะครับเราก็ไม่มีเงินสดเราก็พอตลาดลงมาปั๊บเราก็ได้ยืนเหมือนกับยืนมองเฉยๆนะครับก็พลาดโอกาสกันไปทั้งที่มันอาจจะมีหุ้นที่ดีอะไรต่างๆนานานะครับที่มันอาจจะปรับฐานลงมาปั๊บถ้าเรามีเงินสดก็จะเป็นจังหวะในการเข้าไปช้อนซื้อว่างั้นเถอะนะครับนั้นก็จะเป็นสไตล์หนึ่งนะครับส่วนประเด็นเรื่องของอินเฟลชันนะครับที่มันอาจจะไปกัดกินทำให้ค่าเงินกำลังซื้อนะครับอาจจะลดน้อยถอยลงไปก็เป็นประเด็นที่คุณพอก็พยายามจะบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วแหละว่ามันเป็นเหตุการณ์แค่ชั่วคราวเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งปีแล้วจะขึ้นแบบถาวรเขาไม่ได้มองในรูปแบบนั้นนะครับโอเคนะก็พอจะเห็นภาพกันนะครับSorry, one other thing that I should have said is I think Ray also probably has a different view of cash compared to your investors and most of your members, because he runs a dollar-based fund, and therefore he's looking at cash as being US dollars. He doesn't see any currency potential in that, because if we do get a crash, we expect that the strongest currency will be the dollar. Now, if Thai investors are holding dollars in cash, even at zero interest, well, we could easily see a very significant appreciation against Thai baht. So holding dollar cash could give you 10, 15, 20% or more, depending on how severe the crisis and the drawdown is and how long that lasts. But you could actually end up making a very good return just on the exchange rate from holding dollar cash and then translating that back to baht. อันนี้ประเด็นนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับนะคือประเด็นเรื่องของเงินสดเนี่ยนะของคุณเรดาริโอเนี่ยอาจจะต่างจากพวกเราหน่อยนะครับคือพวกเราเนี่ยคือเราเป็นคนไทยนะมันก็จะมีอีกหนึ่งโอกาสเช่นเดียวกันนะครับคือเขามองว่าอย่างตอนเนี้ยตัวค่าเงินดอลลาร์เองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปถือเนี่ยนะครับ
อีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมันอาจจะอ่อนค่าอะไรกันไปแล้วพอเรา exchange แลกเปลี่ยนกลับมาเนี่ยเราจะได้กำไรด้วยนะครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับในการเข้าไปลงทุนซึ่งจะแตกต่างจากคุณเวเดริโอที่เขาไม่ได้ถือเงินบาทหรอกนะครับแล้วคงไม่มาแปลงนู่นแปลงนี่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นมุมที่แตกต่างนะโอเคนะเดี๋ยวผมขอดูคำถามหน่อยนะครับพอดีนี่เราคุยกันมาเผื่อแป๊บเดียวนี่เกือบชั่วโมงนึงละนะครับโอเคนะครับคุณโลโมแฟตบอยนะครับคุณโลโมนะครับบอกว่า so what is the signal of the crisis what would be the indicators Right. that we could Wow. actually follow and that would signal the crisis the incoming crisis That's a great question. It's also a really hard question. Right. There's inverted yield curve. Well, inverted yield curve, yeah, absolutely, and we've seen how much the yield curve is flattening. So that's flashing as a warning sign right now. But we've been tracking. We track an awful lot of indicators. We track hundreds and hundreds of indicators, but and it's a matter of trying to add all those together and get a clear picture from them. But there are some things that your members could very easily track. There's some very one problem with a lot of data is the time lag in getting that data. So sometimes when we get inflation numbers published, they're often a month out of date by the time we get them. Okay, right, they cause a market reaction, but they're a measurement of something that's already happened. So we have to combine live or current data with some of this historic data as well, and just try and get a clear picture from that. Some of the things that we've been tracking lately are we've been tracking the size of the Fed balance sheet to see the impact of tapering on that. That's something that's very easy to measure. We've been tracking the various metrics for the U.S. national debt for exactly the same reason. The national debt in the States is basically a measure, or the change in national debt rather, is a measure of how much money the U.S. government are spending both on the economy and how much they're putting into the capital markets. So it's how much actual economic spend and how much financial financing, how much capital market financing they're doing. And so we look at the total change in US debt, and then we look at the change in the Fed balance sheet to see where that money's going. We've also, there's a few measures that we've started tracking much more closely since the pandemic. One of the things that we've started tracking is the number of passengers flying on US airlines each day. You can get that data from the TSA, and we've been comparing that to 2019. And for us, that's a very good indicator as to where we might be in terms of economic recovery. So that's an interesting one to track. Average manufacturing hours worked is also another good one to track. So there's an awful lot of different data points that we actually put all of those together, and we try and see which what they're trying to tell us and which ones are the most important at any given time. Okay, got it นะครับคำถามเมื่อสักครู่นี้นะครับก็บอกว่ามันจะมีปัจจัยอะไรนะครับที่เราจะเฝ้าติดตามว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดสิ่งนี้1 2 3 4ข้อมูลตรงนี้โผล่มาเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดวิกฤตนะครับอันนี้คือคำถามนะซึ่งคุณพอบอกว่าข้อมูลเนี่ยเวลาที่เราจะดูเนี่ยเราต้องระมัดระวังอยู่เหมือนกันเพราะว่าบางข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อหรือแม้กระทั่ง GDP นี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับกว่าที่มันจะประกาศออกมาเนี่ยมันมี lag timeนะคือมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเขาต้องไปรวบรวมข้อมูลต้องไปคำนวณอะไรว่าไปนะครับมันแลกไทม์มันช้ากว่าเราจะเห็นตัวเลขเนี่ยมันผ่านมาแล้ว1เดือนดังนั้นสิ่งที่ทีมของคุณพอทำก็คือว่าพยายามที่จะไป track ตัวเลขที่อาจจะเป็นตัวเลขที่เราไม่คาดคิดนะครับว่าเฮ้ยเขาดูกันอย่างนี้เหรอนี่คนระดับโลกเขาดูกันอย่างนี้เหรอนะฮะเช่นยกตัวอย่างนะครับโอเคอย่างแรกนะผมว่าอันนี้คนไทยดูนะครับก็คือเรื่องของตัวขนาดของ balance sheet ขนาดงบดุลของเฟดนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับซึ่งคุณพอเขาดูก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ก่อนที่เฟดจะประกาศ QE tapering เพราะมันจะเป็นสัญญาณหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับอย่างที่2นะครับที่ดูก็คือตัวภาระหนี้ของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ดูอัตราการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะบอกด้วยนะครับว่าเงินเนี่ยมันจะไปตรงไหนยังไงนะเงินมันไหลเข้าไปที่ทางฝั่งของเศรษฐกิจนะครับมากแค่ไหนหรือเข้าไปทางฝั่งของตลาดทุนแค่ไหนนะครับแล้วมันอันตรายหรือยังนะครับอันนี้ก็ติดตามได้อย่างที่3ที่ดูนะครับก็จะเป็นเรื่องของจำนวนผู้โดยสารนะครับที่บินไปบินมานะในช่วงนี้นะครับแล้วเปรียบเทียบกับตอนก่อนวิกฤตโควิดก็คือปี2019นะครับก็ดูเรื่องของเศรษฐกิจว่ามันฟื้นจริงหรือเปล่าเพราะมันดูแทบจะเรียลไทม์ได้เลยใช่ไหมครับตอนนี้ก็ไม่ต้องไปรอให้คนไปเก็บตัวเลขอะไรว่านไปนะทีนี้ก็จะมีตัวเลขหนึ่งนะครับเช่น
จำนวนชั่วโมงของการทำงานของบรรดาแรงงานต่างๆเพราะยิ่งชั่วโมงการทำงานที่เขาประกาศออกมาว่าทำงานเพิ่มมากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยก็แปลว่าเศรษฐกิจมัน likely ว่าน่าจะดีนะครับผมก็พูดไปก็ไทยคำอังกฤษคำแล้วเนี่ยนะนะก็ประมาณนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเวลาคนระดับโลกเขามองเนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นๆนะมีปัจจัยอื่นๆที่เขาดูนอกเหนือจากสิ่งที่คนไทยดูอันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ so let me see the questions from the audience just a few questions let me see this one what do you think about the crypto and gold interesting okay probably going to upset a lot of people Let's here. So gold, the crypto. Gold is okay, gold. All right. Gold's a really useful asset, and it's widely misunderstood. A lot of people see gold as an inflation hedge. It doesn't work that way. Gold is not an inflation hedge. Never has been. The reason why a lot of people think it is because gold works very well in any kind of extreme economic and financial conditions. So if we get very high inflation, gold works really well. If we get deflation, gold works really well. But in between, so if we get moderate inflation, increasing inflation, gold isn't usually a great asset. In terms of a pickup in inflation at the levels that we're at right now, you wouldn't expect gold to work very well. You'd expect equities to be and possibly commodities to be the best in that kind of scenario. And that's always been the case throughout history. But because gold works so well in a really high inflation environment, people tend to assume that gold works all the way along the inflation spectrum. It doesn't. It works if inflation is really high or if you've got deflation. It works in either of those environments. It doesn't work in the bit in the middle. And we think that because of what we've seen about the long-term break-evens that I was mentioning earlier, the implied break-evens, then we're entering into a low growth deflationary environment, and that with a low interest rate as well, and that will be very positive for gold. So we expect gold to do well over the next few years, and we quite like the idea of some of the gold mining stocks as well, because we think that they're still reasonably valued in that environment. Gold could be soft, the price of gold could be soft in the short term because of the fact so many people have bought it as an inflation hedge, and they've been so surprised that it hasn't worked in the current environment. Well, we haven't been surprised at all. We were telling people this. You need inflation to be much, much higher than this. In but terms of crypto, we are not in the extreme condition right now. Exactly. No, this is not extreme. Extreme inflation is 15% a year or something like that. Okay, I see. We're a long way away. We're a long way away from extreme inflation. Back in the 1970s, when gold performed well, excuse me, it was double-digit inflation. We need double-digit inflation for gold to really perform well as in an inflation environment. But we are in an extreme situation in that for the next 50 years, the signals are telling us, the implied break-evens are telling us that we're going to have the lowest growth environment for the longest period that the modern socio-economy has ever seen. And so because we're going to enter into deflation, once this sort of false inflation mist kind of blows away, we look like we're going to enter into a deflationary environment. That is actually very, very positive for gold. So if we're in an extreme environment, it's because we've got extreme structural deflation. At the moment, what we have, 5-6%. I know that sounds high to anybody who's younger than me, which is probably most people, but it's actually not that high historically. We've come from a very low inflation environment to a moderate inflation environment, and that's why I'm saying that gold is not an inflation hedge, because it doesn't help you when you move from low to moderate. It doesn't really help you when you move from moderate to medium. It helps you when you move to really, really high double-digit inflation, and that's but we're not going to get that, I don't think. But what we are going to get is it also works when we move into deflation. That was the story really of the gold surge from 2000 to 2008, that we saw disinflation become deflation, and that's what drove the gold price higher then. And so I think we're likely to see a repeat of that rather than gold as an inflation hedge. And now the bit where I upset everybody.
Crypto has zero value. It's worthless. It's not worth a single cent. However, it has a price that is capable of being manipulated by the markets because it's not subject to market regulation. And that degree of manipulation has seen the price of Bitcoin, for instance, go to $50,000. Now, the fact that it's not actually worth anything doesn't mean people shouldn't invest in it if they want to. As long as they realize it's not worth anything, then the reason for investing is that you hope somebody else is going to come along and pay more than $50,000. And while ever we've had the market structure that we had for Bitcoin, where it's been able to be dealt effectively off market through private wallets and through private brokerages, and where most transactions probably aren't genuine transactions, then that's enabled the price to go higher and higher. So while ever we were able to have that kind of an environment in Bitcoin and in other cryptos, then there's no limit, really. There's no limit as to how high the price of Bitcoin can go. People come up with all these targets, 100,000, 500,000, 1 million. Frankly, there's no limit. It's a made up number. The price of Bitcoin is a completely made up number. So you can make up a number as high as you want to make. And as long as there is enough real money pouring into Bitcoin to support that, that's all you need. You just need marginal amounts of real inflow, and you can then create the price as high as you want to create it. So in theory, there's nothing to stop the price of Bitcoin, going to infinity virtually, even though it's not worth anything. The biggest problem that Bitcoin faces is that there are now too many people actually putting real money into it, too many people investing into it, and the fact that there are institutions investing into it, because this is now making the pricing of Bitcoin much, much more accountable. So it could have carried on forever. It could have gone to infinity. But the biggest threat to Bitcoin is investment adoption, widespread investment adoption, including institutional adoption of an asset that's not worth anything. And that is what actually could create a crash in Bitcoin, a permanent crash in Bitcoin that drives the price down. If the process that's driven the price as high as it has isn't able to continue uninterrupted, then that's the real threat to Bitcoin. And how could that happen? Because the Bitcoin just gain more trust from around the world. Yeah. Okay. Let me try and explain through a simple example. If you and I are the only people in the world that have Bitcoin, I can sell you one Bitcoin for $10,000 and you sell me a Bitcoin at the same time for $10,000. The price is 10,000. We're both very happy because we just made the only two Bitcoins in the world. And then the next day I sell you for 20,000 and the same time you sell me for 20,000. We can keep doing that between us forever. That's why I'm saying the price of Bitcoin is theoretically infinite. We can keep doing that forever. There's no limit. The only limit is if we make it look too silly, then people might realize what we're doing. Okay. So we could just keep doing that. Now, the problem is when you get real investors who notice this and think that there are similarities to real assets, real investment assets, like equities or bonds, and they try to buy into Bitcoin. Well, the problem is when you and I were doing, swapping it with each other, there was no money changing hands. Yeah. The minute you start to introduce a monetary aspect to the trading of the price of Bitcoin, there's got to be enough money there to support it, because people want to sell it and want to get their money back. Well, there has to be sufficient money behind it. When you reach a price point that exceeds the amount of real money that's being traded on Bitcoin, then that's what actually causes the price to fall. So if you look at Bitcoin over the last couple of years, every time that real investors have wanted to take their money back, monetary investors, shall we say, so we don't upset the Bitcoin community too much. Anytime monetary investors want to get their money back, that creates a real fall, a really sharp fall in the price of Bitcoin, because it interrupts this process of me and you selling to each other at whatever price we want to without involving
money in the transaction. So the minute we involve money in Bitcoin transactions, it creates this risk that people want money back, and that's what drives the price down. And so actually widespread adoption of Bitcoin is possibly good longer term for what might happen to Bitcoin. People might find a use for it and might find a value for it. They haven't yet, but it means that the ability to drive the price to infinity, suddenly that's been taken away for us, because it's not me and you just setting the price anymore. It's now these people setting the price with real money who want to put it in and want to get it back out again at some point. โอเคนะครับค่อนข้างยาวสำหรับประเด็นนี้นะครับอาจจะ no that's okay that's fine นะครับมันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ประมาณสัก1ชั่วโมงกับ8นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเร็วขึ้นหน่อยนะฮะเมื่อกี้คุยทั้งประเด็นทองคำแล้วก็คริปโตกลายเป็นว่าคุยยาวเลยนะฮะอย่างประเด็นทองคำเองหลายคนก็จะเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าทุกๆครั้งที่มันมีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อพุ่งขึ้นมาปั๊บทองคำเดี๋ยวมันก็คงจะต้องขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่เราเรียนรู้นะฮะเรียนการเงินมานะครับผมเรียน finance มามันก็จำอย่างนั้นแหละนะฮะเราไปดูตัวเลขต่างๆมันก็ดูจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับแต่คุณพอบอกว่าเฮ้ยใจเย็นนะไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยครับทองคำเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัว inflation hedge ขนาดนั้นนะครับหรือว่าไม่ได้เป็นตัวที่ป้องกันความเสี่ยงจากทางเงินเฟ้ออย่างที่เราเข้าใจกันนะครับสิ่งที่ทองคำทำได้ดีนะครับคุณสมบัติของมันก็คือป้องกันเหตุการณ์ที่มันอาจจะค่อนข้างจะ extreme นะอัตราเงินเฟ้อพุ่งปรี๊ดทองคำก็ดีอัตราเงินฝืดแบบสุดๆเลยนะฮะทองคำก็ดีนะครับเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันแบบสุดเหวี่ยงสุดกูนะครับทองคำจะทำหน้าที่ได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางฝั่งของคุณพอพยายามจะอธิบายนะครับในขณะที่มุมมองนะฮะถ้ามองไประยะยาวๆนะฮะมุมมองของคุณพอเนี่ยที่เขาไปดูตัว break even นะครับมานะฮะตัว long term break even เนี่ยนะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่าอัตราการเติบโตระยะยาวเนี่ยยังต่ำนะเศรษฐกิจนะครับอัตราดอกเบี้ยยังต่ำนะแล้วมันจะลากยาวไปแบบนี้นะครับแล้วเผลอๆอนาคตเนี่ยประมาณ 3-5 ปีเนี่ยจะเจอกับภาวะเงินฝืดฟังดูแล้วมันละไม้คล้ายคลึงนะครับคล้ายๆกับคุณแคทตี้วูดเหมือนกันนะเท่าที่ผมดูนะเท่าที่ฟังดูนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะชวนถกประเด็นนี้เหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ทองคำถามว่าจะดีไหมก็มีโอกาสดีเหมือนกันแต่ว่าระยะสั้นอาจจะมีแรงขายออกมาเพราะว่าคนบางคนนะฮะที่เป็นนักลงทุนที่เราจะจำมานะครับว่าถ้าเงินเฟ้อมาทองคำต้องมานะก็เข้าไปซื้อแต่พอมันไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยหมายถึงว่าราคามันไม่ไปตอนช่วงนี้เราจะเห็นราคามันไม่ค่อยไปใช่ไหมฮะถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บคนเหล่านี้อาจจะมีการขายออกมาเพราะฉะนั้นระยะสั้นอาจจะมีการปรับฐานบ้างแต่ถ้ามองเป็นมุมมองระยะยาวลงมาหน่อยนะครับก็มีโอกาสที่ไปต่อได้นะครับเหตุการณ์ตรงนี้มันก็ละไม้คล้ายคลึงกับเคยที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณสักปี 2000 จนถึงปี 2008 นะครับที่มันจะมีบางช่วงนะที่มันเป็นเงินเฟ้อขึ้นมาแล้วสุดท้ายพลิกกลับเป็นเงินฝืดนะครับเงินเฟ้อไม่ค่อยตัวอัตราการเติบโตนะครับไม่ค่อยจะมาสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้ตามเป้างั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือทองคำก็พุ่งปี๊ดในช่วงเวลานั้นนะครับโอเคอันนี้คือทางฝั่งของทองคำนะถ้าเป็นทางฝั่งคริปโตเมื่อกี้ยาวมากเลยนะครับแต่เอาแบบสั้นๆเลยนะครับเขาบอกว่ามีมูลค่าเป็น0คริปโต0นะครับสายกาวอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะมันก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เราแชร์กันได้นะครับแต่ทำไมเหตุผลที่ตัวคริปโตแล้วก็รวมไปถึงบิตคอยน์มันยังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคนทั้งโลกนะครับนักลงทุนสถาบันอะไรต่างๆเนี่ยก็เข้ามาเริ่มที่จะลงทุนมากยิ่งขึ้นแต่ตรงนี้มันอาจจะเกิดปัญหาตามมาไอ้ช่วงที่ราคามันพุ่งขึ้นไปประมาณสัก 50,000 เหรียญจริงๆไปมากกว่านั้นใช่ไหมครับมัน 60,000 เศษๆเนี่ยนะครับสิ่งที่คนคาดหวังก็คือว่าคนที่ไปซื้อณตอนนั้นน่ะก็อยากจะเห็น 70,000 อยากเห็น100,000 200,000คือคุณพอพยายามจะอธิบายว่าคริปโตมันไม่ได้มี intrinsic value นะครับมันไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีมูลค่าคุณค่าของมันคือ0 บาทเพราะฉะนั้นการที่เรากาวกันอยู่เนี่ยนะครับก็ไล่ราคากันไปนะไล่ราคากันไปเราจะบอกเป็นล้านเหรียญก็ได้เราจะบอกเป็น10 ล้านเหรียญก็ได้นะฮะมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจินตนาการได้อันนี้คือในมุมของคุณพอนะฮะใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงผมว่าแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ได้นะครับก็พิมพ์เงินเข้ามานะครับแล้วปัญหามันจะเกิดขึ้นกรณีที่มันเริ่มมีนักลงทุนเข้ามานะซึ่งตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับทั้งรายย่อยแล้วก็สถาบันต่างๆเนี่ยนะเพราะพอคนที่ลงทุนเนี่ยมันก็คงคาดหวังอยากได้กำไรแหละถูกไหมนะพออยากได้กำไรเสร็จปั๊บแล้วถ้าเขาขายออกมาตรงนี้แหละนะครับมันอาจจะทำให้ไอกระบวนการที่บอกว่าไล่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะจบลงนะครับตลาดมันก็อาจจะ crash นะครับก็อาจจะร่วงลงมาแล้วคุณพอถึงขั้นใช้บอกว่ามันอาจจะร่วงระยะยาวๆเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามนะฮะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะฮะ alright so it's about time I think we are here with the audience about 1,500 tonight so that's okay that's pretty good so what would you like to say to the audience
Thai audience. Okay, well, first of all, thank you for listening. I hope the crypto boys aren't too offended, but actually, it's important to understand the mechanisms of these things. And everybody has a different opinion, and that's what actually makes a market in every asset. I think next year is going to be a really interesting year in all asset classes and all aspects of investment. And I think opportunities are going to be significant, but I think risks are probably going to be higher than at any point in recent living memory. And so anybody who gets it right will be a hero. Anybody who gets it wrong will probably go to zero. And I think, we're happy that for our clients, we just try and find that middle course to steer where whatever next year throws at us, we're trying to be ready and trying to be waiting for it. But for everybody listening in tonight, wish you happy Christmas, Sawadi Pimai, and good luck with your investing next year. So chok di. ครับโอ้ thank you สาธุครับขอบคุณมากนะครับคุณพอก็อวยพรด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับก็ยังมีโอกาสนะฮะปีหน้ายังมีโอกาสในการลงทุนแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีความเสี่ยงเข้ามาเป็นระยะถ้าอ้างถึงนะสิ่งที่คุณพอบอกไปช่วงครึ่งปีหลังก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องการลงทุนให้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราจัดพอร์ตดีๆก็น่าจะอยู่รอดได้นะครับแล้วก็อวยพรปีใหม่รวมไปถึงคริสต์มาสด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคุณพอก็น่าจะกลับมาในช่วงประมาณสักต้นมกราคมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเรียนเชิญนะครับคุณพอมาแลกเปลี่ยนกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ alright thank you very much for your time and your insight and see you next time perhaps like in Thailand. Yeah, sure. Thanks, Greg. Yeah, definitely. Catch up soon when I get back, okay? Thank you so much. Sure. Thank you so much. All right นะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณคุณพอนะครับที่วันนี้อุตส่าห์ไลฟ์สดๆเลยนะครับมาจากประเทศอังกฤษนะครับก็หวังว่านะครับจะได้ประโยชน์กันทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นเรื่องไหนรอติดตามนะครับนี่คือถามทันทีโดยช่องถามอีกกับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมลืมอีกเรื่องนึงนะครับพี่ปิ๊กฝากมาลืมนะฮะพี่ปิ๊กนะครับบอกว่าคนไหนที่อยากได้เอาลุก2022นะครับของ MBMG นะฮะใครอยากได้แต่เป็นภาษาอังกฤษนะใครอยากได้นะครับก็ไป subscribe นะครับที่เว็บไซต์ของ MBMG นะครับก็หรือว่าจะส่งอีเมลไปก็ได้นะครับไปลองเสิร์ชใน Google ก็ได้นะครับ MBMG นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งไอ้ตัวเอาลุกไปให้นะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ Happy Christmas สุขสันต์คริสต์มาสขอบคุณมากครับขอบคุณครับ